Inhliziyo bezixhelekile usapho zihlobo nezalamane zibeke kwikhaya lokugqibela Octavia umbali uThabo Khumalo kwakunye noAthando Sigampu amanye amaxhobo amabini uChristopher Khumalo kunye noSinothile Hlongwane bangcwatyelwe eShowe kule veki ipheleyo kutyholwa ngelithi uSithembiso Mthimkhulu nosizalwane nokukholwa ukuba unonhlalonhle uye wangena kweli khaya ephethe izembe ingxelo zithi bephethe nompu uye wabizela amaxhobo egumbini zewadubula. My brother-in-law and my sister started to plow umoba, sugar cane. They cut the trees and open the place. So they have like a plus. They have a farm there for sugar cane and the fruits and everything. And the family didn't sit well with them. Umntwana intombazana nosindileyo noneminyaka elithoba kwesiganeko ugcinwe kwikhaya labantwana. She wasn't under the bed. She was not behind the curtain. She was sleeping in one of the rooms. She was sleeping in one of the rooms, but the murderer didn't go to that room. She thought the younger sister who's killed, Elihle, is the key witness. Ukanti le nkonzo yomngcwabo iyalibaziseka iiyure ezintathu phambi kokuba iqale ngenxa yokuba olusapho khange lazise inkosi yale ngingqi ngale nkonzo. My family went to the chief and they had a meeting in the morning. So we were still waiting for the chief to grant us permission because we were told we can't like have a go ahead without the chief's word. So now I've just received a phone call like a few minutes back to say that the funeral is proceeding. We were given permission now. Kusenjalo umphathi somapolisa Mnumzana Bhekicele ebetyelele likhaya emva kokuba kwehleza isiganeko. uSithembiso Mthimkhulu uvele kwinkundla kamanje eShowe nalapha ejongene namatyala okubulala.